Jekunu program o tabuk chini block level wngthung, district level wngthung, joto jagano bwrwi rokni songkha belai khe kwbang khe nukjago. Obviously khwna o jaga prai 70% bwrwi wngwi hwnwi ang asa khlaio. Karon bwrwi rok belai kheno tabuk energetic, bwrwi rok belai kheno sokriyo, ebong chini Maharaja no bini honesty no nugwi, chini Maharaja Pradyot Kishore ni honesty tei bini commitment no nugwi tabuk bwrwi rok belai kheno bono poito chao, ebong ang nijibo bono ani slai phano ang bono bisas khlaio hai se. Hingkhe aboni bagwi ang belai kheno hopeful khwna prai 70% bwrwi rokni attendance borok khwna nukha. Hambai. Jaga jaga. Ekdom kubui kok saka je khwna, tam hwnai bro nok brum brum jotono prepare wnglaijak hai se. Chwng jodi teibo gari provide khe mankhai 1.5 lakhs abo exceed khainai no. O jaga, jaga to chakjaknai khwna. Norok romwi nadi bisingo jeswk tongo. Aboni double phataro tongnai borok khwna. Karon aboni previous rogo chwng somabes rogo nukha. Recently bwrwi rokni kaisa thangmani o jaga seminar, aphuru bo nukha. Bisingo jeswk dakha, aboni slai phano besi kwbang town hall o jeta wngmani. Khwna obviously abo wngnai, ar chwng ang jototok khobor mamani ba khobor nahorwi tongmani bisingtwi sai mankha. Kwbangma bororok bura chwrai okra sikla bebakno gari jaga chakya khe gari no chokhlai phano thangnai, obo hai se bongni manosikota. Hingkhe actually naidi, chini je Greater Tipraland Maharaja ni je demand ba chini jotoni bagwi je demand Delhi ni thani, abo to nangsugo na, chwng Tripura o je Tiprasa bosong tongnai jotoni bagwi no obono karwi tei kunu demand kwrwi kha. Tei kaje obo joto excited wngnani no kaisa karon. Oboni bagwi no ang asa khaio khwna bebak no excited. Prai joto constituency ni borok huge porimane phainai joto no ready wnglaijak, sudu matro khwnani din no nasiklai tongo. Tei bwrwi rokni attendance to bangnai no. So aboni bagwi belai kheno hambai. Ar jara phaimaya tongnai kaisa kuisu borok bo bwkha dujagwi tongo hai se. Dujagwi tongnai ang je uansukha.